Ik fyn Franeker, dat is de ster fan de Elfsteden. En as je gemeente binne, dan meie je wol de hoofdstad Franeker noeme. Ja, mar gjin foarkar foar it Frysk? Leafst wol, mar as je keuze ha út trije en Franeker stiet der yn it Nederlânsk, dan, dan is dat sa. Mar Frjentsjer op syn Frysk is it allermoaist. Mar dat is miskien wol wer muoilik te spellen foar de Hollanners. Ja, mar ja, wy Friezen binne in bytsje apart. Myn kar is Nij Westergo. En wêrom? Ja, dat liket my bêst. It wie froeger ek Westergo hjir, no? No, dan de Nij Westergo. Ja, wêrom gjin Franeker? Nee, dat wurdt wat te, te, te yn de stêd sels. Maar in bytsje neutraal. Ja, en Waadhoeke? Nee, dat giet my wat te folle om haas. Jo hawwe as Frjentsjerter in foarkar foar Nij Westergo. Wêrom? Ja, nou, dat fyn ik wol it moai geheel klinken, eigenlik. Dat, dat Franeker klinkt net. Fyn ik net klinken, sorry. Omdat it net Frysk is? Ja, ik tink dat dat it is, ja. Oarspronklik kom ik út Ljouwert en wen yn Menaam. Mar we hawwe no de winkel yn, yn Frjentsjer. Ja, en dan hawwe we toch wol in moai gefoel by, by de prachtige histoaryske stêd. Myn foarkar giet nei Nij Westergo. Omdat it wat histoarysk yn sich hat. Ik fyn it wol moai as je âlde dingen wer yn 'e namme werom fine kinne. No, wy komme út it Bilt. Jo komme út it Bilt, ja. Dus dan soe it wel it Waadhoekje wêze wurde moatte. Ik wil kiezen voor Franeker. En waarom? Ik vind het leuk, mooie stad en ja, mooie mensen. Ja, ik vind het erg leuk in Friesland. En dat is het makkelijkste uit te spreken misschien? Ja, Franeker, ja. Niet moeilijk, Niet nee. moeilijk. Nou, ik fyn Waadhoeke it moaiste. En beslist gjin Franeker? Nee, dat fyn ik hielendal freeslik. Dan yn it Frysk. Frjentsjer. Ja, mar dat is ek net moai, toch? En dat is dan wer allinnich oer it iene plakje.